Kumbatasara. Böyle kim niye? Niye güzel? Koyatırımızlar şükürler. Sen de müzikanı koyatırımızlar. Şimdi kişkeni kalktı koyru balayın. Böyle ki on kadar sol kanat. Aman sarma orada. Ne oynadın mı? Sayada ben turan ayıp bitmesin bulmaydı mı? Ben de biraz yaşına gelip kaldım mı? Ben dostlarım odur böyle ki. Ötkede bir bağdalama kovarsam, bir kelinçek akıllı o baytıp bayt. Aynalayın Nurlancan'la kızlar kısamayı şaşın daldırmayısın bayt. Medine çoğuk bir grup buldu. Aytım bir 5 yıl tiyatromuzlar öz olan çarpan neyiz. Keşe bir toyga varsam bir kız şükürüp kip. Ağası bir sürü kesip olga olama. Benim mamam siz caman cahsı görüntü. Sen şeysem yok de koyu. Görüntü. Bilmem olsun da ki mahabat duralı en aydıda koyamız al diyor. Bir cahsı en çıksa saçı saçı vere veredin de bu. Bir siyi kadar çı vere veredin bulduk bu jalpa. No hazır benim aydayın deyip durgan enim. Jalpa stüvarda sa aru degen en koy. No ahımdar bilesiler o. Aşıklıkka sen cahın cüredi o deyip. Өзіңнен алыста жіберсең да негізі творчествоның адамдардың бәрі сондай ғой махаббат деген тек қана қызға болмайды ғой табиғатқа елге деген махаббат сол себепті бір күні мен астана қаласына барсам жалпы жаураймын да мен астанада мен кішкене мейім істемейді астана қаласы мынау саятабеновты көріп қалып бір жылыдым сөйтсем айтып отыр мен ағай қазір мамаларың жақсы көре ма сендердің мені де қазір қоя тұрыңыздар түсеміз суретке мынау саят айтады маған Нұреке, біз әрдайым ұшып жүреміз ғой дейді. Мына стюардессалар туралы дұрыс ән жоқ екен дейді да маған. Сөйтіп айттым мен онда жазайық та дедім. Стюардесса оған келіп қойған шабыт, а маған шабыт келмеген. Шетелге ұшып бара жатып стюардессаларды көрдім. 6 сағат 40 минут ұштым, жүгіріп келіп шай әкеле береді, шай әкеле береді. Маған шай әкеп жатыр, бірақ қасымдағы жігітке шай әкелмейді да. Ол шайға жақында қойды. Девушка, можно чай? Девушка, можно чай деп отқан ғой. Үшіншісінде девушка деп еді, нет чая деді да жаңағыдай. Бірақ сол себепті мен өзім әрдайым мінекей ауада көп жүреміз ғой біз. Сөйтіп бір күні звондадым Саят Әбеновке. Саятжан, шабыт келіп, стюардесса туралы ән шықты дедім. Жалпы ол әнді де біреуге ұзатамыз ғой жалпы. Сол себепті Саят Әбеновке бір қошемет көрсетіп қойыңыздаршы. Көрдіңіздер ғой, қалам қалтасында ғой негізі. Мына ақындарға деймін де оңай ғой. Ақындарға міне рахмет деп жатыр маған. Ақындарға негізі оңай ғой. Талдың қасына отырады да талды көрдім жүректерді тербеген деп суды көреді да суды көрдім көңілдерді емдеген деп жаза береді да ал бізде студия болмаса жаза алмаймыз ғой сөйтіп Саят Әбенов екеумізге бір шабыт келіп төл туындымыз алдындағы концертінде мен анашым біз көп әндер жаздық Саятты не үшін сыйлаймын мен айтып өтейін сіздерге бұл тез жазатын ақын да бір ақындар бар ғой ән берсең жоқ болып кетеді ғой үш айдан соң звондасаң шабыт келмей жатыр төрт айдан соң звондасаң бір тойда жүр едім деп бес айдан соң звондасаң таппайсың да звондамай ақ қою керек болады ал бұған азанда жібересің түсте екен әні келіп тұрады ғой саятқа жерінбейтші бірақ мынау стюардесса дегеннің өте бір сөзі ұнады маған мен неге созып тұр дейсіздер ғой әңгімені бишілерім дайын болмаған еді негізі мен ақиқатты айтамын ғой саятжан мынау енді құтты болсын концертің мынау қанша адамды жинап алыпсың да мына жерде ойбай бұндай адамды білесіздер ғой көп көре бермейміз ғой біз мен қуанып отырмын мен негізі бар ғой өлең айтып кетіп қалайын десем ше халық түсінбейтінін білдім мен халық түсінбейтінін білдім да мен сол себепті мен шығып кішкене әйтеуір өзімнің әңгімемді айтайын саят інім ғой кеше бір жерге жүгіріп кіріп мен де әжептәуір жасқа келіп қалыппын ғой саят осы жер осы концерттегі ең үлкен менмін негізі кеше бір жерге жүгіріп кіріп мен асығып тұрмын бір үлкендерің болса бата бере салыңдаршы десем нұреке сізден кәрі ешкім қалмады ғой деймін деп қой балалар сөйтіп енді мынау енді саяттың концертінің ақсақалымен бірақ енді шапан жап демеймін саятжан білесің ғой сыртта жоқ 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 мен білемін кішкене десең да шапан жап демеймін енді саят екеуміздің төл туындымыз тыңдасаңыздар негізі мынау агугай сайтында көп біздің жазған бірігіп жазған әндеріміз бірақ енді көбінесе мен қазір тойға алып шығып кеттім да әндерді халықтың көңілін көтерейін деп сол себепті мінекей саят әбеновтың жақсы әні әні менікі сөзі саят әбеновтікі стюардесса ару қабыл алыңыздар соңында не бір шапалақ болып отырмызшы ырза болып қалайын мінекей шанс қаны кел қыздарға қошемет
несі ар ұнатқан жол серігім. Стюардесса ару, стюардесса ару, өмірлік бол серігім. Ақ бұлттай аппағым, жай күлім қаққаным, ұйқымды тағырлайды. Жалғызсың сен менде, аспан мен жерден де, сендей жан табылмайды. Rahmet olsun da kelimesi çoğaldı sonra rahmet olan en minik inşaat.